Ko Ako Ararau te kaupapa e tōpū nei ngā mātanga reo, ākonga, kaiako hoki, he koni atu i te 800 te tokomaha. Ko tā te hui tēnei tau, he aro ki ngā whānau, ā rātou kōrero, ngā akoranga o roto i te mahi whakarauora, whakamana i te reo tuku iho. Kei a Te Okiwa McLean te roanga ake. He kanikani hei whakakorikori i te iwi. Just a jackknife has old Maggie. He tāera motuhenga nō te whānau Maipi. He tino whakahirahira tēnei kaupapa mōku, kia kite i te whānuitanga o tōku ao. Ko Taitimu rāua ko Rāmari Maipi ētahi o ngā tāiki ngāpara o te ao porotēhi, tōrangapū hoki. I've always maintained that the battle to get Māori into a position of power is the responsibility of all of us that are here today. Ahakoa karekau i matatau ki te reo, ko ā rāua tamariki mokopuna te reanga o te kōhanga reo me te kura kaupapa Māori. Koirā te, te āhua o ōku mātua i tērā wā, ki te wero i te tangata, ki te wero i te whakaaro o te tangata. Me te aha e ora rawa atu ana tō rāua ōhākī i ngā uri whakaheke, mātua rā te momo i a Hana Rāwhiti, mema pāremata ma te Pāti Māori, te mema pāremata rangatahi rawa ki Aotearoa. Anei ō mātou aupiki auheke i roto i tō mātou ake whānau, ehara i te mea it happened overnight, kia toru whakareanga tātou e tae ki reira. I tēnei te tau tuarua o Ako Ararau kua tahuri te aronga o te kaupapa ki ngā whānau, ā rātou kōrero me ō rātou wheako, me kore noa e whakaaweawetia te hunga whakarongo. Mōhio tonu tāua i te mana o te whānau, nō reira koia tēnei ko te kume mai i te whānau ki mua i te aroaro o te iwi, ko, ā, ko te māmā, ko te whaea, ko te karaua, ko te kuia, ko te tamaiti. Kei reira kē te mana. Tuia ki tēnā, ko te whānau Wright hoki tērā i kawe mai i tā rātou kaupapa, he kāinga hei kura, he kura hei kāinga. Kaua e herea ngā tamariki ki te ao kōhatu, kawea mai ngā whakaakoranga ki te, ki te wā o nāianei, ki te āpōpō hoki. Arā, kia whakakāingatia te reo me ngā tikanga. ki tō rātou whānau. Mātua rā pea ko te tūāpapa i reo Māori ai mātou, ā, tuatahi. Tuarua, ā, ko te whaka, ko te mātua whakamārama atu ki te hunga whakarongo, ehara i te mea ko te reo Māori noa tā mātou e, e kōrero nei. Ko tēnei mea te tukuihotanga, ā, āe, ka kōrerohia te tukuihotanga o te reo, engari ki a mātou ko te tukuihotanga o te whakapono me te aroha nui ki te ao Māori. Ka mutu hei āpōpō te rā whakamutunga e rangona ai ngā kōrero me ngā wheako o tēnā whānau me tēnā whānau. Te Okiwa McLean, Te Karere.